Наркотиктӕм ӕмхиц адӕмы уавӕр Цӕгат Ирыстоны сӕ хӕрзтӕй нӕу. Уый тыххӕй фехъусын кодта наркотикты ныхмӕ къамисы разамонӕг Луиза Лебедева. Фарон рабӕрӕг кодтой 1343 закъонхӕлды. 800 йӕ фылдӕр дзы баст уыдысты ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ парахат кӕнынимӕ. Наркотик наркоманийӕ рынчынты центры сӕйраг дохтыр Газайты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчынтӕ диспансеры хыгъд чи ис, уыдон иууылдӕр се нӕниздзинад нӕ дзӕбӕх кӕнынц. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр уымӕн алы хатт раст нӕ рауайынц. Ӕмбырды дзырдтой рынчындӕттӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады ӕмгуыстады фарстатыл. Рынчындӕттӕ хъуамӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕттой бӕрнон уагдӕттӕм. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзыстӕм ахӕм нымӕцтӕ. Кӕд ӕмӕ фарон рынчындӕттӕм 105 адӕймагмӕ ввахс бахауд, уӕд дзы хыгъды ӕдӕппӕтӕй фондз йеддӕмӕ нӕ уыд. Ахӕм нымӕцтӕй разыйӕ нӕ баззад нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратмановӕн бабар кодта алы ӕмбырды дӕр дзуапп дӕттын амынд фарстайӕн.